Uli itu. Uli duni berarti. Eh, alamat KTP. Alamatnya jumah. KTP. Itu di dompet. Jangan aku. Masa disia-siakan nih kéné-kéné. Kau tebarkan pesona di setiap wanita, hingga kau sadari kau sudah lanjut usia. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Wariwus jangkep ngastutin ira. Bayu sabda katekan ida. Dadi gumedhe rikanang panca maka buta ri kalanira anguncaraken gati rikanang japa mantra muang weda. Yén sampun rakyana patih Patih Mangori, jagi pacang betul, matiosan tata wadana. Japa rosang, anu, kang rampekan, jatuh token, resi kumedala. Dadi kareng suara nglauk-nglauk, ngajap-ngajap pun sira Mangori. Ya, ya, wantah palakan penuh ratu. Cakep. Ya. Ya. Ayo, ayo, ngunaning pariatna. Duh, kapan? Nénten wénten titiang tuna pariatna. Waja duh, waja kulon, waja semawa. Jangkep, jangkep, sami. Watian ija. Katon cerakanku maka luwung. Ya. Dalem-dalem ari karaman pun sira Manguri. Boleh, boleh. Titiang banyak duwé nénten purun, Ratu. Napi mawinan? Santukan tata wedana awibawa Prabu Ratu matiosan. Awibawa. Tan purun, tan purun ya. Iya, namanya akan maluan kanang segara kaya apa? Ah, ya, di segara dané caranya. Sakadi Sang Hyang Baruna. Baruna. Inggih. Mawibawa. Dewan segara itu. Iya, maluan kanang satos pada kaya apa? Ya, di Pempatan Agung. Sakadi Sang Hyang Catur Muka berkembang ring Palungguh Gusti. Ayo, puingan kamuji-muji. Énten, énten. Kok saya waktu ya, kurang gitu. Iya, ni mangkana lah, kena mangkin. Tut puli lampah. Iya, iya. Jak, jak, jak. Makan sih. Hah? Ya, ya. Waduh. Waduh, Rano. Aja semua. Duran sama waduh. Wah, pangkeng. Di Jangire. Hei, dulu kembali. Bro. Bawa, bro. Aduh, dianggap jadi kapan? Apa? Kopi nah, bantang. Ledang medal jani putih patih. Nadak, nadak madionan. Sugra, sugra titiang. Nggih. Minab titiang parang madué sareng kekalih iwang. Iwang, nadak di pamedalan Palungguh. Dados matiosan tata wedana, napi wénten? Waduh, silakan maka luwung. Inggih, inggih. Kadi kadadar mesak mastakan ngulun caka. Dados sapunika, napi minab wénten? Durus, titiang, titiang. Wit sangkaning pejah pun sira gelian patih materi karan. Duh, aduh, éling. Sunun pun sira wayu nateng. Semeton, Palungguh Ratu. Benar. Semeton kelilih kaon kalah. Kalah, tadi. Mangkin sapuniki. Sapunapi? Sadinané mangkin, lah mangkin jumujuk marwanten kanang kahyangan alam piparayanta. Oh. Nunas ica. Nah. Oh, langsung nganggil ke Kahyangan Dalem, nunas ica. Tunas pamargi sané patut. Sané patut. Sampun nika banget, apa? Pariwes marwanten kanang kahyangan alam, lah mangkin lumaku marwanten kanang dirah diraja. Oke, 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 terus. Nanging, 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 ayu punya keturunan payana. Inggih. Mapan dahating durgama sisan pun sira walu nateng. Inggih, yén sampun kepek kayun ring Palungguh Ratu, titiang tan purun. Wih, turun. Lumayan. Titiang ngiring, titiang ngiring. Jani, kula kakang ngiring. Ngiring ampun margin dani mungsi bener. Kula lah, tangkil kaya. Dadi anu wong pawistri listayu. Kita maka wong tatasaken rumah. Nggih, nggih, nggih. Terus satu terakhir rumah. Nggih, nggih, nggih. Terus, terus, terus. Ya, ya, ya. Bapak dong. Ayo, Kak Kecil. Kalau dadi apa nyi misi kéto? Dadi kami. Jenengné aduh, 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 adi mapanting kéné ijo mah alis nyi mapanting ke kéto dadiné. Kok malu ke salon arang? Salon, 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 salon arang. Adi ada kini di dalam loh. Ih, nyén né, adi kosot-kosot ini. Adi ada bangké itu. Itu ada bangké itu. Kan gedang. Kadén cang nyén, siapa kamu adi di tengah gedang, oyo? Unen-unen dari mana kamu? Sautin, Duk, sautin, Duk. Unen-unen dari mana? Orang unen-unen uli cang ulu. Uli ngoyong di kongkol gedang. Ah. Jelema, jelema asli. Asli. Jelema asli nih. Asli. Masa sih semua asli? Coba lihat dulu deh. Tapi jangan terlalu vulgar. Aduh. Adi terlalu, coba lihat dulu deh apanya vulgar, nggak ada yang vulgar. Ya udah, ini nggak ada jangka. Ini maksudnya ini. Oke, oke. Aduh, ini. Aman agam sekarang ada jangka itu. Kadiang punapi? Wah, ini malu pergi hebat. Bersih nih tuh. Kadiang punapi? Hah? Berarti ini sing di punapi ngoyong. Men? Pupunan lebihan sampunan lah gitu. Kini. Tapi bersih nih. Bersih nih. Wah, bang orang. Bisa ada pergi dengan kaos kaki tuh kan? Meh, kaos kaki. Kaos kaki. Oh, kaos kaki selem, karpet nih ya. Kulit kakang. Oh, kulit tau. Batis naik, tonton, batis naik. Ini ada kaos kaki bisi ngumpul. Oh, nyak-nyak anu nu mitis. Cewek, wah, anu ajar ke mana bodoh. Ibu cicing. Dah jangan ngomong, nih, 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 ada nggak bombing, dah jangan ngomong. Dah jauh. Takon, ah? Lu gelem tuh. Gelem kéngkén. Ini. Hah? Orang dalamnya harus keliwat mulu gitu. Adi gitu. Mati gendongan. Né nak cabi-cabi, adané nak sing gendongan. Nak gendongan. Tidak wanita cute nih adané. Apa? Apa? Cute. Ini udah nyi terus jangka. Berkurangi makan biar ndak kolesterolnya tinggi. Apa kolesterol, kolesterol? Kolesterol, kolesterol. Aku nak suka ngemil tahu. Ngemil apa? Ngemil makanya cemil ke pipi dadene. Oh. Janganlah disia-siakan wanita cantik sepertiku. Ais. Sombong. Aman belum lagi agak berlemak. Ini kurangi makan makanan yang berminyak. Nengken tuh misalnya. Berminyak. Oh. Kompor. Ada ngakon serat tinggi dah ini. Ini seratnya terlalu tinggi. Apa tuh? Kayu seseh. Sing ada nang bedik lo, ngendik oh rayu cang kene. Ayo kita sesama sesama. Apa rayunya? Sudah dinaca-naca lu. Oh, sudah. Oh, gitu artinya tuh. Gitu artinya. Pendek san artinya, panjang artinya. Jadi nyaca naluh. Ya ini naluh apa nak muani? Nak muani pecalang dalam mas ini. Oh, oh, udah di. Mé, sebang cute kan, sebang cute kan, nyi, sebang jeges, san nyi ke gitu. Bungut no kan 2 meter aduh. Yang ini mau tunan yang tuang kotak kamu nasi. Wih, rayu nang wi. Rayu nang. Rayu tuh ngajang, kengke kena nyi rayu gitu naik. Ya, ya, nah. Rayu. Dia ke KNU ini, wi, mendingin. Wow. Wow. Eh, dong orang wow. Apa? Mai kan mapekak, masa gitu mau wow. Ini mapekak, mapan itu cenian kencang dong mapekak. Apa? Betara yang guru tuh. Awak, ini lurus. Ini nadanya sebenarnya. Dari nak mula asal ada nak bajang dari aku mula paling pertama yang paling sopan santun adalah tahu nama dari mana. Dari ini malu kenalkan ibaratnya malu. Jangka. Perkenalkan. Di jadung isi selempang. Si Maro, bohong, bohong. Nah, ini menang udah. Maro cara bohong, aduh lah, aten cana itu nyiman kaos kaki sepak bola gitu. Simping. Kan simping. Ijir kaos kaki sepak bola mesti Persija. Kenal kalau ada ini pantawang. Wastan titiang nenten wenten. Nang udah mau sebab jegeg. Ya, siapa namanya? Dewi. Dewi. Oh, itu apa bukan nyibit ais. Adi bisa nemu ulin apa aja kok. Di sini. Oh, Dewi. Dewi. Oh, Dewi siapa? Dewi Sok Prabot. Dewi Suprabo. Kalau dari mana Dewi Suprabo? Dari dulu. Asal KTP, KTP di mana? Dompet. Eh, KTP ini itu bisa alamat, alamat. KTP, KTP. Misi. Coba di, ija KTP ini. Uling ija Dewi Suprabo. Uling duni. Dewi. Dewi. Uling ke main. Uling ija. Uling duni berarti. Dewi alamat KTP. Alamatnya cuma. KTP. Itu di dompet. Mau nak kenyal ngomong jak kene. Ya, ya, sing, sing, yo, sing, yo, gelem, gelem, ya, ci bisa gelem, nak ngeliat ngomong jak yo. Ah, oke, itu. Jangan aku. Masa disia-siakan nih kene-kene. Ini juara dong, bro. Ngelah orang kene sing kayaknya ketang bangkiang. Adi gitu. Bangkiang sing misi. Tenang, gitu ya, sama kurang jak cang. Iya. Langsung dari kasurnya tinggal menek kan gabuang gitu ya, cang. Oh, gitu. Oh, ini sing misi sabuk. Oh, perkenalkan. Oh, ketelan sabuk tuh. Ini bangkiang cang besenik, nama bangkiang cang ada telah ke ketara. Nah, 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 nah. Dia cang gede, bangkiang cang cenik, nih, keke, keke, benar lihat cina lu. Ini ujang lu ngunci. Ais, ais. Kalau ini Dewi, ini siapa namanya? Beli. Beli. Titiang wénten nénten tios. Hah? Titiang wantah widadari sané ulung uling betén. Hah? Ija tuh ulung uling betén? Uling uling bedur. Oh, dedari sira? Dedari. Dedari sira? Dedari Ayu. Ayu sira? Ayu Wirapati. Ais, Ayu Wirapati. Bapakmu tukang ojek online ya? Kok tahu? Karena kau bisa men-COD-kan hati, buka hatiku. Ayo, Dewi Suprabot. Bapakmu tukang ojek online juga ya? Tabrakan di Samsam dulu. Wah, belah nasi. Sungguh mentega. Bungut dia. Kan kayak apa bungut kan kayak ati seka-seka nanti kita linggah bungut nyira. Bungut polos. Iya. Bak manjaja nengil. Cik sekan cara tong sampah bungut gede saja linggah. Ané. Padalem jaja sing ada nanakon. Adi sing ada nanakon ya? Ya, ada kotak sing ada nanakon, cang aman. Oh, jadi, oh, pantas lah langsung liu buat nyingidang, oh. Padalem nak sing. Coba, marilah rayu saya dengan nyanyian. Adi saya terus nih, dia cara ikut nih seka-sekan. Béh, pesu bojani. Yén biasané, yén cara normalé nak muani nyuwunin ngerayu, jadi nak beda zaman. Engkén. Nak nu bisa ngerayu nak muani, né penyanyi né. Penyanyi. Is, né penyanyi. Beli Komang. Beli Komang né, engkén. Ada nih lagu untuk lemoné né. Nah, coba. Kunci lemon. Ayo, engkén Beli Komang. Engkén, engkén. Beli Komang saya. Ya. Dia lagi kisi-kisi mau bunyi, losnya bungutnya kan linggah bungutnya. Jaga Kediri. Jaga Kediri apa? Jaga diri. Jaga diri, jaga diri. Diri. Engkén lagunya marah, cak mengikuti. Beli Komang. Sayang, sekena beli berjuang, tiang mendoakan apa beli banyak uang, ingatang beli. Terus kamu tuh bakteri. Ini ngusak-ngusak kena. Meli sepité. Gagal sabun, ini meli sepité. Meli skincare. Meli sepité. Eh, padahal belum sana anak-anak baru begending bonyang apa nyi sepiteng, Kediri apa aja dodol. Ini dong Komang nih. Iya. Ini baru Nyomanan. Beli Nyoman. Main, Bab, nih. Iya. Bangsat. Gak puang nane bungut deh, cabang mata ngomong kan yo. Gak puang nane. Guys, ah. Tembok batako, tembok batako, satu biji 2.000. Ae, lanjutannya. Tembok batako, tembok batako, satu biji 2.000. Lanjutannya. Lanjutan, udah gedang ya kunci. Lanjutan. Lanjutan, Bang. Apa tuh? Apa tuh lanjutnya, Bi? Apa, Bi, lanjutan? Lo marah gede sadar tuh. Nggih, nggih. Artiang lanjutan. Artiang ini, Pak, ada gede. Cang penyanyi udah bingung, cang. Antiang, antiang. Wah. Lanjutan. Ah, adi lanjutan. Lagu tembok. Tembok batako. Tembok. Hah? Satu biji 2.000. Artinya? Artinya? Batako besik mula aji 2.000. Nak sing pantun totone. Mulang, ah. Lagu lah mesin nih, ujang membangun rumah sini apa sing ngorto. 2.000 nya biasa truk satu dua itu. Len ae. Len, ah. Eh, len, ah. Ai, ai, ai. Biasa, bro. Beli dot lakar nelpon teken adi sing juari. Ais, biasa, bro. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Tapi cilok lok, bro. Biasa. Sing juari. Sing juari. Aduh, Rai, beturah cange. Sopan kalem ke kak nenene. Engken. Kecuali tapi pen cange. Pipen lah. Sing juari. Len-len yo. Sing juari. Sama kipak mung kecuali ada bunyi tangan. Aduh, Kak. Jak lukak ya pipen dah. Aduh, jero mangku, tolong lukak niki pipen dah, jero mangku. Bangké matah tiang ngelih di mana. Yén kéto tiang jani di mana. Lek, terus ini. Woi, celana ini kena. Dan ngene-ngene celana, apa tuh marah ke sisi celana ni dodone? Ah, itu mau sebang jegeg kita mantap. Né mara ja kakak boya buntung né nenek. Nah. Eh, mara san sing nyak, sing juari, sing juari, karo nglecon tapi ben tiangé. Nah. Kau tebarkan pesona di setiap wanita, hingga kau sadari kau sudah lanjut usia. Tingkah lakumu bagaikan seorang remaja. Tadi bisa minggah sa bungut né. Gedé-gedé jempolné celep. Adi ngidang lima aja kali macelep ke bungut. Riwes samangkana muka dia dulu padi. Laksamana! Apa Laksamana? Bawa ini Laksamana, Laksamana. Kemudian nih. Itu kan dia Drupadi. Apa hubungannya kalau larang dia Drupadi? Yang ada di Drupadi. Drupadi. Jadi Drupadi ngapa? Ngitir. Lo kan pedih. Drupadi ya. Laksamana. Saksana. Cang pada bingung. Cang pada bingung ke kéné jani. Tadi liwatan takoninya nih. Oh, lu tadi belen nih. Kayaknya gua aneh, yén mula cewek-cewek normal sih gini. Bener aku dedari. Udah, tok, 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 tok. Ais, ais, ais. Kalau seperti ini laki-lakinya, ya, pendek caranya nih, jadi. Aduh, ada dari sing kok gitu. Sing. Tenang nih. Oh, sing aja gitu. Kayaknya dia cara DKP tabar tukang sampah ini. Sing ngonyang udah dari hidup nih angkat, Kakak. Engken. Tolong, Kak, Ibu. Saya sambil milu, Kak, mau alih kamu. Jangan aku diperkosa, Kak. Nyén perkosa. Jangan, Kakak. Ah. Kok dia ada kuda-kudaan di bawah dekas nih? Ini gamelan cekak. Baik, Bapak. Jangan, Kakak. Ah, ini sing ngaji sok imut. Ah. Apa ya? Ini dia. Nah. Nah. Liwatan tiang ngomong, laksana. Nomplok, pipi niman orang. Dadi ngomong, tang jelas yang ini nah. Nah. Ini yang sejatiné, ngaku dedari. Ngaku Supraba, boy. Ya mula saja cerahan Supraba, ya jangan. Yang sing ngidang orang amat sejatiné. Nyén sebenarnya. Beragak itu nah. Jero sareng kalih. Mangda jero uning titiang niki nénten ja wénten tios. Hah? Wantah, wantah kata kawalu nate nira. Kéngkén. Hah? Kéngkén. Malah gerak-geraknya tidak dua jadi kéngkén. Ngomong, bro, ngomong, bro. Duh. Kéngkén. Duh, kok. Takut sih. Duh. Saya datang dari takut, kami ngirimnya. Oh, gitu. Adi né takut deh. Oh, dia ada dua kan takut. Benar. Jadi ini kan. Oh, nak cing lah ben geng nih gitu. Nih. Oh, geng cing. Benar. Benar. Oke. Geng, geng, geng. Sudah, sudah, aduh. Ah, dia. Oh. Engkén, Bro. Bro. Salah sama camar besu. Niki wénten dari Lama Ngidir, Bro. Saya tidak tahu dua. Ya. Ini sing ada yang ngira, aduh. Iya. Iya, apa langsung? Apa langsung tebak aja, yuk. Bapak dia suba onden kan ada di Madri, kan? Di Madri nah suba bakti. Suba kasor. Madri suba bangka. Né nyén jadi teka beneneng kumis tempang cara Pak Raden. Ih, si Rawang. Terus, anu? Ya, ya, diki manguri kalian apa, Ratu? Nah. Né patih manguri. Nah, ini. Oh. Né terang Yai Madri teka manguri. Oh. Oh, Yai Madri suba kasor dadi manguri teka kan. Menyerahkan kéné nyawa, iya main. Bang sing lebih munyi. Nah. Kéngkén nyet nyai né. Mangori, bak saja kebisan jainé tau tekén tiga demi. Awaké jubeliu misi. Sakéwala kéné. Oi. Sokonan jai bakal nyadjakan gumin wakéné di dira. Oleh, dani adin wakéné, nyinayang, nyén ya kadén cai. Usakan bungut nyimung nyi dua, nyi bong. Dong, dong, dong. Oh, serius nih, nah. Nah, antos sih, Cang, pedadian apa nih, Cang? Nah, nah, nah. Pedadian. Mungkin tuh bisa. Rano Asika. Aku kesulitan. Wah, wah. Boleh, dadi apa adin waké? Boleh. Terus berubah tuh bumi ini tuh gelap-gelap. Nih, nih, nih. Iraru mateman rang ngebang masiung roro kuat. Makin tuh, becikan mawali tuh, mawali tuh. Kenapa makin? Mas datang. Oh, amet tuh.